Kumusta? Kumusta na tong nag-post o Happy Father's Day? Mga anak na nag-post o Happy Father's Day, kumusta na mo? Masugo na mo sa inyong amahan? Ha? Mga asawa nga nag-post o Happy Father's Day love. Ha? Wala na mo na nasuko? Mga asawa nga nag-post og Happy Father's Day and good health. Naabay good health nga gipalitan ni mog Tanduay og Green Hills. Sabadiya. Kumusta ang mga asawa nga nag-post og Happy Father's Day? Ha? Kanang nag-post og Happy Father's Day mga asawa, wala ibayran ng pastel. Wala pa mo nga soko. Tabang pagkaglaba. Tabang pagkaglaba. Manunta. Oh. Kuntin tergay tugang. Kuntin tergay ito.